Hello, artike, siyak ni Dominic Barangay iti Ilocos Norte. Dahil iti entrik iti weekly apo. Ayan mo ka din, ubiyag ko. Apay imbatinak, ngagmay maysa. Napanan dagiti karim, asyak laing tingka ay ayaten. Insa patam idi kanyak ngayan ayata inggat tungpal biag apay itan nagbaliw kan naramid mo nga sinaktan daytoy riknak biag ko siksikalang itilin na untoy puso kinriknak at sublikan dito'y tenak tarik na daytoy panagayan insa patam idi kanyak ngayan ayata ingkat tungpal biag apay itan nagbaliw kan naramid mo nga sinaktan daytoy riknak biag ko siksikalang pusot kinriknak ang sublikan dito'y denak tarik na daytoy panagayan biag ka siksikalang itilin na unto'y pusot kinriknak ang sublikan dito'y denak tarik na daytoy panagayan. Thank you.